Manosik osanti ham gore. Monor moddhe sondeho ham gore. Ebong ki tenga poije ja hameda sat, se tenga ei somode digibar nigili tara digida noi. Ar ham jiyan duri ujuri jabo, ulle jabo. Ekkano soyong sompunno no obo. Birokto ebong ki oniha bhab sob somoi mono moddhe thoye roi. Karon sigun do gorot bojer ayo. Tumi gorotte Buddho dhormo. Buddho sason rokkagari debota alada. Hindu dhormo sason rokkagari debota alada. Islam dhormo sason rokkagari debota alada. Taile ei toma line-o manuj tumi no aninei, tumi jodi onyo line-o manuj anode oi, sekkene sibe ekkan mane birup oniha toyar ede. Te ei sondehani huttun ede? Yani ei bisoyani mane huttun toyar oi? Siyano do mane bisoy age. Manujor ayush kal ekkuno 70 bojor. Hoito aro ekka bej, hoito aro ekka hom. Ek somoy 120 bojor porjonto baji thak. Gorai. 5000 bojorottun 2569 Buddhabdo running soler bortomane. 100 bojore ekbar lame, ekbar ujunni oda, ekbar lame. Se onujayi 25000, 2500 bojor jeyegoi jokke, seni 100ottun 25 bojor minus oi jeyegoi, 75 bojor. Ene 9 bojor senette sibe ijab gora jatte 70 bojor, othoba ekkana bej. Ikke guri manjor ayu joto home, toto manujor songsaror moddhe bosobasor onupojogi oi jai. Age ikke mohamari no odo, age ikke bhumikompo no odo, age ikke manuj no mortak. Ikkunu sikke onnai ottachar age jikke guri dak, ikkunu aro besi bari jai. Aro ei adhyatmik dhormottun bajjik degiye dhormo besi onupranito oyon manuj. Je poromartho sotto age, se poromartho sotto grohon no gurinei, orthat bajjik sottoan tara opolobdhi guribar sadon. Te se bosoto ei gyan aro oi jadon no manuj. Age dinot bap ma-un mani dak, pua saba-uno bap ma hoda suni dak, mur murubbi hoda soge degi dak. Ikkunu hoi manodon. Nijo bobore nije buji no pajjoi, nijo jibore nije buji no pajjoi. Adamor somaj bebosta to duro hoda. Hare honna marer, hare honna har. Amada hure honna boroi badar, honna thik thigana nei. Oi kina noi? Tahole ei ikke guri sason poriyani ode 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 jekkene manjor ayu 10 bojor namibogi. Obakke ekkena guri bajibo, haba habi maramari dunu duni guri baji. Ei thik se somoy ei jokkene Tothagoto Sommok Sombuddhor sason sej obo, 10 bojor, indi 5000 bojor purebo, indi 10 bojor. Ek somoy de jade, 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 hi? Ei, hono ekjon tele rokka oro. Elaka to elaka de jebak. Haba habi maramari dondo songa do bajibak de. Pot mari jade jade emon jagat jebak, manuj no bane sikke jagat. Ei, te sekkene oi deb debir asroy grohon goro. Ei se porjay krome olode Shibo sason, Kali sason, Durgo sason, Ganesh, Saraswati sigun ejon. Juger biborton oi sigun. Monosa Mongol, Onnada Mongol, Sri Krishna, Bodhu Chondidas, ei sigun olode se dharabahikota. Te jokkene bosobasor upojukto oi, nuo guri pittimi ar rajar ain toyar goron, murubbi toyar goron, ei sikke guri te jokkene poribesor upojukto oi, te Buddho jonmo oi. Ei senette onek iya bekti honne Hindu dhormottun Buddho dhormo ecche. Asole hono dhormo jokkene no thebo, siye olode sikke guri deb debi loi asroy guri bajon hini, se chetonabo monor moddhe roi jai. Hintu ei manuchun sekkeneyo je ei jonmeyon, sekkeneyo je mojjon. Se hino sanskar, hino trishna, hino akankha mono bidire kade roi jeyegoi. Bortoman somoy ene je oi Buddho dhormo, prokrito dhormo asroy grohon goror bodole oi se mittha dhormo, pap dhormo ani jiyani sen noi, thum noi, ei se dhormo asroy goron. Sene toma mono moddhe oi sikke sondeho biddoman gore. Bujjo ni? Siyani bujile sekkene mukto oi jela oi. Sekkene yo no aro, ikkune yo no aro. Ikkune je monor moddhe se songkani ham gore. Er se bosoto ei somoy je hono jone khoti gorle ni, aro tara khoti or, hono jone ikke gojjon, ukke gojjon. Jiun omonusso upodrob oi, dojje oi, jiun agon osotto, siuno no jadon noi, aro nua guri osot dugei dile ekkena santi obo ni? Ar sene tero je guri do sade tenga on, tenga on, tenga boje jadon noi, hintu santi ano no or. Ja monor bacchik bison obo obo, bacchik mora je same kind. Ei bisoyani olode thik thik guri gojjede. Toma bisoyani thik thik. Mone goro, ei tomar bap ikko. Hintu se bapore bap no daginei tumi jodi aro ekko babor asroy grohon gorode oi, sibe ja bajjik santona dibo de bode. Hintu se maje kolyankami, hitokami no obo. Karon tomar adi sanskar ole tumi Buddho dhormo acharon goron. Buddho dhormo mane olode kormo, kormophol biswas gora puribo. Ihokal porokal biswas gora puribo. Punojonmo biswas gora puribo. Tahole iyani biswas gorle do sommok dristi oi. Ar sommok dristi ole do umuke khoti gorar, umuko darai khoti or, se monobhab no oi. Se monobhab no ole sekkene siyani loi piran obor, monan sang sangiye guri tar. Monan sang sangiye goranar nam olode sodormo. Hajor monanottun porikkar gorana olode sodormo. Te sene tara supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, soro, sosto. Lobh nei, hingsa nei, ogyan nei. Ogyan mane hi? Kormophol bichar no gore, ihokal porokal bichar no gore, punojonmo bichar no gore. Sari arjo sotto no bujer, potitto somutpad no bujer, kene sibe ogyan. Ta kormophol bichar gorle umuke khoti gore na, mo kormophol mui bhugom. Hoi sibe otit hetu obo pare, otit hetu bortoman phol. Hoito bortoman hetu bortoman phol. Otite lobhottun mukto noi, hingsattun mukto noi, ogyanottun mukto noi, mittha dristittun mukto noi, ohongkarottun mukto noi bole na bortomane duk pangor. Abar bortomane jodi iyani loi somprikto noi, aro bortomane je duk pebo. Jemon upoma adijjo ba na ojjo ba dokke guri tumi ekko juro guri boi ago. Ei somoyo bidire tumi podot lami loi mugura muguri haba habi goro oi de, police-o do ene bani nejebak ar hom pore. Jara bortomane to bortoman phol. Oi ki na noi? Thik thik guri hoito no bujje gurinei otite nanan kormo bibhag somprikto oaji, sette bortomane ei phol purishoni or. Te sutorang umuke hosto dedon, umuke duk dedon, umuke tara duk pe, se hodani ekkene mono moddhe no aniba. Anileo bhante amare ei sikka no de, bhante amare ei hoda no hoi. Sorboda kormophol sikar goro, sikar goro, ihokal porokal sikar goro, punojonmoni biswas goro. Ar sikke jodi biswas guri parle mimangsa tor je hade udiba. Ar jodi ullo guri sulile, dak pijja daru di jar, ekkono daru jodi niyomito no hele, sibe tomar rog bhalo odo noi. Soja hoda. Jidu jang sidu mui ei gorot theng dena loge loge ei sibe buji parong mui. Hi somossa? Ei senette jidu pai jale hoito ham bare. Mor ham barede ai. Emon iyon ham bare dong ai. Iyon ikke aro ikke no obo. Ar jikke hoi, sikke ole obo. Ar poroborti jodi no sunile, poroborti ar asa no oro. Karon more manye manon ba, more manye pujon ba, more manye dan dai don ba, mui se ajai dhormo prochar no orong. Manile manodong, no manile no, hono dukko nei. Kolyan guribar asa thale kolyan guribo, ar no manile hono dukko nei. Siba tor bektigoto bepar. Tobe ei mo mujungot ele mui jiyani bhul degong, mui siyani bhul dhorong, bhul degei dong. Karon nohole do manye hobak aro, ar line nei gurinei do tanga jiyoi, tangor. Hoi, hi guri pai jujjoi? Oi kene noi? Ekkan obo line dora para obo. Bathroom sudu do haji utte. No hobak. Hobak na hobak para obo. Ei, ahite hoda. Mui do mo hoda mui hoi jong, mui bol bi guri hobari. Oi kene noi? Ei. Ar hi oye? Ahi majje, oi ar no majjo. Ei olode bisoy, sila broto upadan hoi iyan. Mon sitto bidire thaide. Kobalot marka agede o. Kobalot marka. Marka loi ejonne o. Bah. Poritrananda senette gorode. Ei je poritran prarthona gorong, mui tomare bujei dong. Indranio guri no janon. Senette aro jothartho phol noi. Guri janile phol oi. Mayaṃ bhante saṅgho, songho idu prarthona gore, bipotti. Bipotti mane hi? Tumi je somossani loi sommukhin oyo, bortomane or kiba obar sombhabona age, jiyani orthat bipodgrosto obare, bipodgrosto oi, kiba khotir karon oi, ei se somossanittun mukto obatte poritran prarthona gorotte. Poritran prarthonar mul lokko. Oi ki noi? Patibbahaya, orthat iyani already amar soloman age, iyanittun hene udibo. Tare ete patibbahaya. Sabba sampatti. Sompotti bolte oneke mone hoi tenga poije, dhon sompotti, se sompotti hoda no hoi ibe. Pajba botti guri sompotti biddoman gore. Sroddha sompotti. Jibe loi sodhormo rokka gore, sodhormo onusason gore, sodhormo protipalon gore. Orthat kormo, kormo pholore te biswas gore, ihokal porokalore biswas gore, punojonmore biswas gore, sari ajjo sotto bujibar moto khomota, potitto sompotti upolobdhi goribar moto khomota, ei tare ekta sroddha sompotti. Bijjo sompotti mane utsaho, porakrom, tejobol, oddobosai jibe puripurnota gore. Utsaho to mui Buddho dhormo hamakkai palim, mui obossoi parim, sikke ekkan odol monobol. Porakrom olode ibe guribatte haro hoda suni dun noi, haro hoda mani dun noi, mui obossoi palim. Tejobol olode mor nijo guri jotesto atmobiswas age. Oddobosai ole mui sik guri chesta gurim. Ei tare tar onujai olode monobol, orthat bijjobol. Ei bijjo sompotti sibe o parami hetu, punyo hetu, kusol hetu. Kusolor puripurnota punyo, punyor puripurnota parami. Ei se hoda. Sriti sompotti. Monot ragebar moto khomota, monot ragene solibar moto khomota, uj ragene solibar moto khomota. Je joto besi sritiman, tar toto besi bhul hom oi. Je joto besi sriti durbol, tar besi bhul oi, ebong ki bhul bedomanore sritihin oi. Oi ki na noi? Ei se sriti sompotti, somadhi sompotti. Ja pap gojje, pap gojje, ar pap no guribo. Ja gojjong, gojjong, ar no guribo. Chitter ekagrota obosta jibe oi. Sibe loukik ikko ar lokottor ikko age. Tarpor ei progga sompotti. Dukkan buja pa, pappan buja pa, sottoan jane pa, dhormoan jane pa, gyanan rage pare pa. Ei sibe olo sriti sompotti. Ei se hoda, ei sabba sampatti siddhiya. Age no thele ye ikkunu ye ei poritrano sotto bakkor darai amar iyani puripurnota lab gorok. Se monobhabe sibe olo ki? Sabba sampatti oi. Siddhiya. Iyani olode sadhonar bole, prochestar bole, gyanor bole somponno gora porede. Ta poritran je pat guri dongor, poritranno bhasani, gatha, hodani bekkani do Buddho de. Sik guri sarthokota guribe. Oi ki na noi? Ene ene do siyani noi je. Tahole sabba dukkha vinasaya. Mane heye duk siyan noi. Heye duk, mono duk, kayik duk, basonik duk, manosik duk. Kayik duk bolte heyer moddhe je kormo bibagor phole je dukkani pangor. Basonik duk bolte ohongkar bosoto mui je mittha ohongkar loi, mittha asokko, mittha songsarot agong. Ebong ki manosik duk mane mon trishnattun mukto oi no pare, chitto songsarottun mukto oi no pare. Ei se dugottun, se dugo hoda hotte. Sabba dukkha vinasaya. Orthat klesho ar nirbano pore, jate Buddho dokke mui skondo nirban guri parong ma. Trishna khoy guri parle jibe klesho nirban oi. Ebong ki songsarottun mukto oi gele oi ekkere gondogol sari dele jibe skondo nirban. Ei sabba bhaya vinasaya. Orthat oi je hongotte ami ei je somossa noi, guro guro ekkana bujo, bujo goba gelo, te jo noro. Loi bera, loi bera, guro guro loi bera. Guro guro loi bera. Guro guro loi bera. Tahole ei sabba bhaya vinasaya, bhoy, tumi je songka loi hador, kimba sabba rog, tomar je rog oye, ontorai oye, ei siyanittun mukto obatte hi? Bhabe hotte, orthat songsarot idu 31 lokbhumi bidire Digayu, jekkon porjonto baji ago, dayaka, nij daitte, orthat nijei nije songrokkon goro, nijere nije bujo, nijere nije upolobdhi goro, ese hoda hotte. Chitta, uju, uju ortho chitto bole lom neye guribatte, hingsa neye guribatte, ogyan neye guribatte, sotto mittha janibatte, orthat kulusito monan poriskar ragebatte. Ei parittana, diyar jure, parittan, bhota mangala, orthat iyani olode ekagrota chitto gurinei sompunno obode. Te sutro porittran sono sono sene te gobi sroddha guribe, ei suna pore. Te sadharon manuj do prai dega jai de, ei sutro porittran, baj jalibo ei mukke jar, monan olode ei mukke. Oi, ei dokke oye de. Ekjone prarthona gore, arekjone bana mugendi tal melar, hintu monor gobirottun iyan je moro dorkar, iyan je moro bisoy, moro gyanor bisoy, moro upolobdhir bisoy, se jinisso te chinta no gorer. Te se bojoto oi sar age bote, bui age bote, hintu saran de loi debe ekkani hedo pare. Te se pholon obo ni? Oi ei babotte oye de, oi ei mona no ane, mona, mona. Mona bek no age, moina bek. Hoda ek. Oi hoda hole ma, hole ma hon. Oi kina noi? Te ekkena aji dega hole hedek hedek se mona un pekkun ajon. Oi kina noi? Kintu asole bujjini pekku hette aje. Bujjiye? Ma, ma ortho hi? Sibe gobirota hotoman? Ma ortho pekku bujji? Bujibo, samba bujibo. Bai, yo ikko iye de ai. Poritran prarthona de bekkun ektal agon. Kintu ui monor gobirottun chetona boloi je mane onubhob gorana dorkar, se jinisso hudi no ode. Te hene phol obo sibe? Karon debota une do samanta sakka bale sobo, debota une amontron gore, tara do jane. Honna sroddha guri sune, honna osroddha guri sune, honna bichej gurine sune, honna obichej, ei obiswas gurine sune, honna mane daitto palar. Ei hor ai. Ei sene tara Buddho ei sroddha sompotti durlob. Oi kina noi? Buddho senete hoye sroddha sompotti durlob. Biswase porom bondhu ebare obare. Bichej no dhore no obode. Se bichej-o otitor punyo parami, ei bortoman prochesta ebong ki sotgurur upodes jodi no thai de oi, se bichej-o ene ene no oi. Jemon upoma ikki oi pare, mone goro jok ei madat ami iyot boi agi. Ui mada, madot, mado madat ei guru ikko ekka. Te manyo bui heder ikko guru. Tumi jodi mana gorode, "Ei guru, tui umugo buyan no hei." Gurubo bujibo ni? Te ei bisoybo ikki, orthat sroddha sompotti jodi no thai de oi, te just mon, ei manye har hatte, manye har solotte, kintu se monor gobirota ibe nei. Te hene obo? Te debota une do jane sibe. Karon tara do riddhiman. Ta ham guri dibakke de debota une. Phol puiso guri de debota une. Oi kina no? Ei senette do iyan gobir guri mane bujana ottanto muskil oi pare. Karon jonmo jonmantore parami pura de. Ei debota une prothom sakki donne. Ei je Namo, iye, Satagiri Jokko, Tassa, Osuro Raja, ei Bhagavato sari Lokopal debota, Arahato Deboraj Indro, Samma Sambuddhassa, sibe Moha Brahma oye. Ei Buddho ikkuri jonmo jonmantore parami poriyede. Ei punyogani sakki don. Te jodi punyogani sikar no gorle, no laibo. Te dan gurile ei dhoni on. Kintu trishna mukto ona sibe alada bisoy. Dannor moddhe lobh mukto, hingsa mukto, ogyan mukto, trishna mukto obatte dan dongor. Se chetona guri jodi dan dile, sekkene se danor phol puiso pai. Jemon dan dibar age okriponota jinisso bolobot ta poribo. Homi jaloni, homi janni se monobhab ani patto noi. Karon sikke ole songsarot baji thebar mone hobo. Iyani ene pele jem hobo. Danor phol pebo ibot. Sroddha, ei dan bile kormo, kormo phol bises guri dan nongor, ihokal porokal bises guri dan nongor, punojonmor bises guri dan nongor. Ei tara ekko sroddha. Sontoj, dan dide bile osto porikkar dan edo amar ei pholani lab obo. Ei bhikkhu darai riddhi mor jibon lab gurinei hono somoy porom suk nirban sakkat guri paribo, bhante o paribo. Te songho dan gurinei bile amar ei pholani obo. Buddho murti dan gurinei bile ei pholani obo. Ui siyani orthat nijore nije sibe jachai gurinei mane sontoj o moton ei jabot iyani uno age, iyani purang on. Ei tare hoide sontoj. Ei dane hintu nijeo muktigami om, oboreyo muktigami pot degem. Nijeo kolyankami om, oboreyo kolyankami gorebar chesta gurim. Ei tare sontosh, priti, lobho hoda, hingsa hoda, ogyan, ogyan hoda, mittha dristi hoda, ohongkar hoda, mana suni pai benne borone gorottun. Oi hine noi, bekkune hon. Te ei muhurto bodon do mui siyani loi asoron no gorongor. Siyani mui mono moddhe no gadangor. Ei iyani sara gurinei mui je hotoma sugi agong. Ei jibone priti, ei okriponota, sroddha, sontosh, priti, moitri, ei punyo sokol prani bak badoge ei je gyati gutti uddesho oide punyo bak dor. Oi hine noi? Ei, tahole sikke guri bolobot tara danor gombhirjota prokash pai. Sibe 5 tenga dan da, 10 tenga dan da, bisoy bo noi. Oi chetona boi asol bisoy. Kudi tenga dan dine o, judi homi jalo ni, judi duge morot judi aro. Oi, iya, petrol loge, octane, diesel, Mobil mije didai, aje solibo do. Agunan je jolibo do, ahi no jolibo. Hintu siyot petrol-o sar hudu, octane-o sar hudu, Mobil-o sar hudu, hoi hine noi? Ei siyani jikkere bohi prokash pai de ai. Ei senette poritran prarthona gorede, gobir ekagrota chitte je joto besi sroddha ebong ki sontustimulok gurinei suni pare, tar toto besi mane puripurnota ebong ki sarthokota pai. Bujjo ni? Ei gobir bisoy. Se poredi mui ei debota montro, bises debota montro iyen hoi dilung. Te se poredi ei gatha un, ei sutro poritran guri, Koroniyo Metto Sutro, kudebota, sudebota, osodebota, ei ortat, hoi, karone, hono ekkan karone jodi idu ekkan mane durjogor moddhe somoy otibahito gorede oi, sittun udi paro ba, debota une tomare ei sohayota goron ba, se uddesho guri Koroniyo Metto Sutro pat guri dong. Bhumi Sutro pat guri dong. Sontusti bhab, ebong ki jagar hono ei kruti thele, jagar hono dutte thele, mane siyon tumi rokka paba. Ebong ki siyonotte hono tuccha no oiba. Ebong ki se jatiyo hono kormo kimba rog thele siyanittun mane ki uddor oi paro para. Se uddesho guri Bhumi Poritran pat guri dong. Siyon bangi no dong, Bhumi Poritran bangi no dong. Ei je hongor, bangi di dong tahole. Inda Devi, Upama Devi hotte. Inda Devi ortat Deboraj Indro soho ta muk suttu. Upama Devi ortat debota ebong ki debota muk. Ta tole tole aro sunyo somondo no agon na. Ei se hoda. Inda Devi, Upama Devi, Devehi, Rakkitang Karang. Bekkune tomare hi rokka gotton hotte. Yakkha sarade candehi akadabbang vihingsaka. Jokko sor omonusso hono karone ogyan bektir darai tumi hingsar karon no oba. Dana siladi dhammehi surammatang sukhasambhava. Dan sil bhabona punyo kormo loi songsarot dugottun uddor obar pot oyer or. Dana siladi dhammehi surammatang sukhasambhava. Ade suk no oleyo paromi puron onar loge loge ikkunu hoite tomar suk ok, sugor sombhabona moi dega jok. Bhummakang lokanatena pasitang ja mangala. Ei bhumi porittong olode ei 31 lokobhumi ebong ki doso sohosro chokrobal Bhogoban Buddho je bason gore, se uddesho guri Bhogoban Buddho lokanatena, orthat sei Lokanat Sommok Sombuddho bason gojje de. Evamadi gunapetang paritang tang manamahe. Iyottun rokka pebatte se poritranor sotto gunore ami sroddha jani, sroddha gyapon guri. Evang me sutang ekang samayang bhagava rajagahe viharati gijjagute pabbate. Hono ek somoy Rajagahot Bhogoban Buddho Gijjagut porbotot jokken obosthan gore. Tena kho pana samayena yena rakkhentu. Se sekkene hoide olode pisacena yena rakkhentu, pisacchune rokka gottok, gummena yena rakkhentu, gummena une rokka gottok. Se poredi devena yena rakkhentu, debota, debi une rokka gottok, hotte. Indena yena rakkhentu, Indro une rokka gottok, Indro raja. Tarpor Brahmanena yena rakkhentu, Brahmon une rokka gottok, Brahmon, Moha Brahma, orohot obar huri huri hoide. Bujjon ni, sigun Brahma, onagami sotto un. Bor bor Brahma agon. Supaṇṇena yena rakkhentu, nagena yena rakkhentu, nakkune gondo rokka gottok, gandhabbune rokka gottok, bubba desana, aggi desana, pugenni je debota un agon. Aggi desana yena rakkhentu, purbo, poschim, uttor, dokkin, se se hoda to ugure tole. Se se hoda to bubba desana yena rakkhentu, aggi desana yena rakkhentu, dakkhina desana yena rakkhentu, hoda nerati desana yena rakkhentu, pachchima desana yena rakkhentu, payabba desana yena rakkhentu, uttara desana yena rakkhentu, isana desana yena rakkhentu, bhumi desana yena rakkhentu. Bhumit jidu obosthan gotto sar, je debota un agon tomare rokka gottok hotte. Akasadisenaya rakkhantu, akasbasi debota, bhumibasi debota, stholbasi debota, uni rokka gotto. Iyunor karone ikkunu hotte, appamiyo Buddho, appamiyo Dhammo, appamiyo Sangho. Buddho gunonotto, dhormo gunonotto, Sangho gunonotto porimap gora no jai hotte. Tarpor ei hotte, yata yata padako va, huj sara jiun agon. Hoyekko huj no jai do. Poran bola hoyekko huj no jai do. Hintu bisakto jiun. Yata yata apadako va, yata yata dipadako va, ditenge bola, huj bola, huj neye bola, ditenge bola hotte. Yata yata saduppado va, yata yata bahuppado va, balokkani theng bola, othoba hi? Ei saduppado va, settenge bola, othoba yata yata bahuppado va, iyunor karone jodi hono rog thei thai de hoda, pada bannang, thengot jodi hono rog oi thai de oi, uru bannang, uru hulot jodi hono rog oi thai de oi, janga bannang, orthat bugo bidire koljiyat, ojobot jodi hono rog oi thai de oi, pada bannang, uru bannang, janga bannang, hadaya bannang hotte, ridot, se pore danda bannang dadot, muka bannang mugot, sakku bannang sogot, sota bannang, orthat hanot, kana bannang galo bidire, jiba bannang jibbat, haya bannang heyet, sisa bannang siriyet, hotte. E iyani jodi hono rog oi thai de oi, iyunor karone jodi hono sikke upodrob oi thai de oi, iyunottun mane rokka o. Te se pore hi hotte, Namo Buddhassa, Namo Dhammassa, Namo Sanghassa. Sei Buddhore, sei dhormore, sei Songhore mui sroddha chitte aro bondona gyapon gorongor hotte. Sakala lokadhatu mata pitu mudho rakkhentu kadang. Bhogoban Buddho sujjono no jonmaide jaga no dege, no morede jaga no dege. Se onujayi bekkun ek ekjon ek ek babotte dhatugoto somporko age, bekkun attiyo sojon giyati hotte. Sakala lokadhatu mata pitu mudho rakkhentu kadang hotte. Ei Buddho gunor dara bekkune rokka odok. Songsaro bek poran bolaun sugi odok hotte. Sakala lokadhatu mata pitu dhamma rakkhantu kadang. Nobolokotto dhormo se je suk, attohito, porohito, adi kolyan, moddhe kolyan, onte kolyan sikka de. Seyani darayo bek rokka odok hotte. Sakala lokadhatu mata pitu sangha rakkhentu kadang. Unuttor punyo khetro bhikkhu songho adiyo kolyan guri eccho, bortomane gotton, bobissoteyo guriba. Ei sotto dara bekkuno hi rokka ok. Ratting badibhava saradang rakkhantu devata. Hi redot ok, hi dinot ok, bek debota oni tomare rokka gottok. Imang bhumi parittasanubhavena. Ei bhumi poritranor sotto onubhabor darai hotte. Imasming tumakang loke, imasming tumakang sarire. Hi tomar ok, hi mor ok. Ye kesi roga, jodi hono rog oi thai de oi, ye kesi upaddaba, jodi hono karone tojje pet ode oi, dukko oi de oi, hotte. Sabba bhaya vinassantu, bek boyani hi? Ei dhongso ok, viddhangsentu nibbapanantumiti, nirban no jana ponyo, ei punyo toman hi sorboda sohai to. Te sinun na sikke. Te sinun do tomattun gome dale monojog sohokare hridoy gurinei sunile, sekkene te iyar hoye buro sartokota oi. Oi suni buro sartokota oi. Iyun emba gun. Te tumi iyun hette bijai jo. Goro manujo bijai nei, poriye goro bijai jo ta tumi. Ajikke olode duk hoda bo. Sudu sudu dukkani. O, Trisila bedoni no bujede. O. Sigon Trisila tangi gire otte. Ete tangi. Ar tui no buji kena Trisila ma tangi? Tui jan to eto. Hote pare. O. Tui jan to Trisila abo. Trisila, ta Trisila ma thong tha. Theng no na di. Aji aro Trisila abo re, tale. Oh. Iyon ikkore bangi no don. Ikkore sutro bangi no don. Bhante, boyan nonge bhante, ta indi ami Pali di hok, dai sun Bangla di pori sange ai mon. Ade. Aho, aje no oye do. Mane, ha? Bhul oi jai. Ei jemon Joypuri tongoi pat guri, tale iyot bangi di dong o. Bhante, aske prothom. Ei siri diti madi deda. Tumi sorboda iyani loi joyjukto oi. Iyani betito joyjukto noi. Joyjukto oi no pare. Iyani bek asoron oda. Siri diti madi deda jai siddhi mahindadi maguna sampanna sabarene muyadi karija sam muyadi karija. Sri briddhi oi, mongol oi, unnotottun unnoto oi, sresthottun srestho oi ole. Jaya siddhi, joy lab gore. Mahiddati, mahiddati orthat sari briddhi bare orthat. Je hono kusol hamot sondo laibo, orthat iccha laibo de ai, bijjo laibo, sittottun sikke bol laibo. Sondo, bijjo, sitto, mimangsa, hi hamotte bebohar gorongor, hi hamotte utsaho prodan gorongor, iye kusol nahi okusol, iyen hi hitogami nahi ohitogami, se onujai olode mohaguno somponno oide. Mahaguna sampanna sabarene punyadi karisa, ei sotto darai, ei mongolo darai, hoto babotte je punyo kormo darai mongol oi, siye ijeb gora no jai. Aparimiti punyadi karisa, orthat sumudror moddhe hoi litar pani age, ijeb gora jabo? Ijeb gora jabo? Ei je aparimiti, orthat ijeb nei iye, punyadi karisa, orthat. Sabbayo loka jattassa sabba antaraya nivarana samadassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Sabbayo loka jattassa. Sabba antaraya, sokol debo manussor hitayo sukhayo mongolor uddesho gurinei Bhogoban Buddho sammo dhormo, orthat sammobadi dhormo, doyar dhormo, khomar dhormo, bibeko dhormo prochar gurinei orohot ki sommok sombuddho oye, ebong ki sei Bhogoban Buddhore mui sroddha chitte bondona gyapon gorongor. Sadhu, sadhu, sadhu. Te ebar Buddho gunani udi eje. Chaturasiti sahassa dhamma khandhanubhavena. 84,000 dhormo skondhore sigon gorle 37 prokar bodhi bokkiyo dhormo oi. Sari soti bottan, sari sommok prochesta, poncho indriyo, poncho bol, sari soti bottan, sari sommok prochesta, sari riddhipad, poncho indriyo, poncho bol, sopto bojjhongo, arjo ostangik margo. Ei iyun 37 prokar bodhi bokkiyo dhormo. Iyunore sigon gorle sari arjo sotto oi. Iyunore sigon gorle sil somadhi progga oi. Iyunore sigon gorle bana progga oi. Ei progga ortho olode dukkan jane, pappan jane, sottoan jane, dhormoan jane, gyanan jane de. Ei senette Buddho ortho yo gyan. Ei 84,000 dhormo skondho diyo, Buddho yo siyo, Tripitoko yo siyo. Bujjo ni? Ei se onubhobor karone hotte. Tattingsa mahapurisa lakkhananubhavena. 32 prokar mahapurusor lokkon laibo. 32 prokar mahapurusor lokkon laibo, onubanno laibo. Tattingsa mahapurisa lakkhananubhavena. Tarpor asitanu benjananubhavena, 80 prokar onubanno. Onekei mahapurusor lokkon hintu dega no jai. Abar degiye thai, no degiye thai. Siyon hintu bak bak age. Orthat sadharon no saite, tara olode kisu kisu boisishto thai, osadharon. Tara kisu boisishto thai de olode hi? Osadharon, orthat tara se boisishto ani sadharon manuj oi no mijai se hoda hotte. Asitanu benjananubhavena, 80 prokar onubenjon. Attottara sata mangalanubhavena. Bhogoban Buddho jokkene parami puran, sekkenettun dhuri hoto manujor hoto mongol guri ecche, hoto mongol, kolyanmulok ham guri ecche, tar hono adi onto nei. De, siyani bortomaneyo no hadon se mongol, ebong ki bobissoteyo no heba. Ei senette do Buddho guno osintiniyo goi. Ei, attottara sata mangalanubhavena, attarasa asadharana dhammanubhavena. Orthat osadharon dhormo rokkota, nobolokotto dhormo, tenga dileyo no pai, poije dileyo no pai, sibe achoronor maddhome sombhob. Jonmo jonmo punyo parami, bortoman prochesta, sotguru upodesor maddhome sombhob. Sibe ekjone arekjonore degei di no pare, hoi di no pare, bujei di no pare. Sibe ba olode hi? Pottan degei don bote, hintu sibe prochesta nijottun oi sompadon gora pore. Je gore, je hai, te te buji paribo de sibe. Ei senette hotte, attarasa asadharana dhammanubhavena, somosto roj, hana, hai, hana roj, sana roj, degana roj, berana roj, bekkanittun sorboccho uttom olode nibriti dhormo, nirod dhormo, sthir songjoto jare hoi. Bujjo ni? Dasa paramitanubhavena, dasa upaparamitanubhavena, dasa paramitanubhavena. 10 parami, upoparami, poromatto parami hoda hotte. Hono ekkan kusol ham gurile sibe 10 parami ongso. Hintu se punyo haman guribatte jeni jodi ongo prottongo dan de porede oi, sibe upoparami ongso. Sibe guribatte jodi jibono de porede oi, mui je punyo haman sompadon gurim, ei sibe olo poromatto parami ongso. Bujjo ni? Ei se hoda hotte. Naba lokottara dhammanubhava, uyo umullo hoda hoda. Srotapotti, sokridami, onagami, orohot, margo sopolostor. Naba samapattanubhavena. Margo phol lab guri rai sittun bai kisu age. Ei sibe nam olode nirod samapotti hoi. Bujjo ni? Nama samapattanubhavena, attahingimagganubhavena, arjo astangik margo, sommok dristi, sommok songkolpo, sommok bakko, sommok kormo, sommok ajib. Tarpor sommok bakko, sommok byam, ei sommok dristi, sommok songkolpo, sommok bakko, sommok kormo, sommok ajib, sommok sriti, sommok somadhi, sommok byam. Ei arjo astangik margo pot onushilon gorana. Orthat bare jinis bare dok, bidire jinis bidire dok, majjane hono jinis mono no goro. Mono thebo ni? Mono no thebo. Bare jinis bare dok, bidire jinis bidire dok, majjane hono jinis mono no goro. Bare jinis hi? Mugo barer, poyo barer, hagoj potro, tenga poije, songsaro bek bare jinis en. Ekkano loge jedo noi. Ei jene te jibar hoide bare jinis. Te bidire bidire hi age? Kudri bijumi krodo age, uttejona age, gunagan gari age, onto dawa issa masujjo age, maya momota age, man ohongkar age. Oi kina noi? Khuda age, osontos age, ei pipasa age, iyani bidirettun puri puri ude. Muri me dokke lage, iyani sara no sulibo de dokke lage. Ei bidire jinis bidire dok, majjane hono jinis mono no goro. Ei tare hoide olode arjo astangik margo. Bujjo ni? Ekke sohoj bujjo to tai iye. Kintu maron no obo. Satta bojjhanganubhavena, satta bojjhanganubhavena, satta bojjhanganubhavena, orthat ei sotto bojjhango arjogonor obosthan jibe hoi, orthat tara already gyan ar noi, 84,000 dhormo skondho sombondhe jane, ebong ki bijjo, tarpor ei sriti, dhormo bishoy bijjo, priti, prosanti, somadhi, upekka jibe obosthan gore. Bodhi ongo hoi, attengo dokke. Ei tara hoide sotto bojjhango. Sabbantarangshanubhavena, pancha indriyanubhavena, pancha balan uyung uilo ulung hoda. Sroddha indriyo, bijjo indriyo, sriti indriyo, progga indriyo. Orthat gyan ebong ki progga hoda hotte iyot. Gyan ahoron gore, progga sibe dokkota lab gore. Jemon tumi, ami ho, siyonotte ole ama ma bappun hati hati pha pha guri amare segiyon. Ibe silum, ibe ajor, ibe gum, oi kina noi? Jokkene sigi bajje amare hi nuo guri sege pore? Pore ni ora? Ei jibe siga bujje, sigi bajje, sibe progga, sibe bhul no gore. Ar jibe sige, sibe olode gyan, gyan ahoron gore, progga sibe dokkota lab gore. Bujo ni? Ei sot pancha indriyo, pancha balanubhavena, sroddha indriyo, bijjo indriyo, sriti indriyo, somadhi indriyo, progga indriyo. Indriyo je bajjik, bol olode sibe adhyatik, indriyo olode loukik, bol olode sibe lokottor. Bujo ni? Ei senette do ui do, Buddhor 10 bolo hoda hoi. Hoi kina noi? Ei ikkori Buddha Ratana, Dhamma Ratana, Sangha Ratana, tinnang Ratana anubhavena. Ei ikkori Buddha Ratna, Dhamma Ratna, Sangha Ratna. Pitakattayanubhavena, oi Pitaka, Tripitaka hoda. Tumi jiyan sinta gore sibe uccotoro sinta hoi. Sibere gobhir bhabe sinta goriba uccotoro sinta hoi. Sei sinta bore gobhir bhabe onubhob guribale sibe uccotoro gyan hoi. Ei uccotoro gyanore obhidhormo hoi. Uccotoro sintare sutro hoi. Uccotoro sinta ebong uccotoro gyanore milinei olode uccotoro achoron, sibe olode binoy. Ei sutro, binoy, obhidhormo. Ei se Tripitaka hoda hoi. Pitakattayanubhavena, sila samadhi paññanubhavena, sil somadhi progga hoda hoi. Loukik sil, lokottor sil. Tarpor loukik somadhi, lokottor somadhi. Progga, loukik progga, lokottor progga. Bujo ni? Ei, iddanubhavena, sari riddhibado hoda hotte. Pancha balanubhavena, tejanubhavena, ketumālānubhavena, ñeyyadhammānubhavena, sabbaññutaññāṇānubhavena. Buddho je sorboggo gyan lab gocche, ei onubhobor darai hotte. Jinasāvakanubhavena, jinasāsanānubhavena, kiye sason rokka goron, kiye sason dhori than hotte. Kiye sason rokka goron, kiye sason dhori than. Bhikkhur moddhe jara 207 sil palon gotton, tara iye sason dhori agon. Ar jara margo phol lab gojjon, tara sason porichalona gotton. Bujjo ni? Ei se hoda hotte. Ei sotto bakko darai, ei iya darai, ei guno darai hotte. Tuyhaṃ sabba roga soka bhaya. Iyan bek rog, sok, upodrob, bhoy, omongolor, ebong ki gaha dosa dussubina. Heye duk tele, dussopno degiliyo hotte. Dukkha domanassa, orthat jiyani loi birokto onubhob goror. Bhayassa vinassamentu, bekkani binas ok hotte. Te aro hotte, tuyhaṃ sabba kusala saṅkappa samijjhantu. Ei punyoani, ei gyanani, ei sottoani bekkani kusolor maddhome puripurnota oye, okusolor maddhome noi. Bujjo ni? Ei, satavassa jivena samaṅgiko hoti. Sil achoron gurinei 100 borso baji thele lab age, hintu dussil osot achoron gurinei 1 ghonta baji theleyo pap age. Bipod age, dosa age, ei se hoda hoda. Ayu vaddhako, dhana vaddhako, yasa vaddhako, tomar ayu barok, dhon barok, jos barok, sribriddhi ok hotte, suk barok, punyo barok, progga barok, bol barok, borno barok, hoti sabbada, bekkunor mongol ok. Se somare hotte, "Akasa hammata vanamami tataka ganga ma samande vasisa." Akash porbodot ebong hi Ganga nodi mohasamudrot je debota un agon, arakkaka devata saratiyang anurakkantu, bek debota une tomare rokka gotto hotte. Dukkha roga bhaya bera soka jada upaddava aneka antaraya vinassantu tejasa. Dukko, rog, bhoy, bera, upodrob ebong hi soto babotte upodrob docchettun ontorai jiyani gore, siyanittun tumi mane binaj ok hotte. Jaya siddhi dhanang labhang sotthi bhagam sukhang balang. Jibe dhoni sibe dhonittun dhoni ok, unnotottun unnoto ok, sugottun suk barok hotte. Jaya siddhi dhanang labhang sotthi bhagam sukhang balang. Jibe nibhaggo sibe o bhaggo ulok hotte. Bujho ni? Siri ayussa vanno ca bhoga vaddo ca hotu te. Pancamare jidanattha vaddo sambuddhi muttamang. Ponchomar joy gurinei jikkore Buddho sommok sombuddho oye, thik sikkuri satto sacchang pakasesi mahabirang namamaha. Iyot diyan hoda oye. Marger moddhe ostangik srestho sotte sari hoi, dhormo maje birat srestho dipode Buddho hoi. Ikko sommok sombuddho dokke guri Buddho oi, aro ikko Buddho dokke arjo ostangik margo pot onusilon gurinei tarayo orohot on. Ei orohot onore senette srabok Buddho hon. Bujho ni? Ei se hoda hotte. Orthat tarayo sari arjo sotto janon. Ei jara sari arjo sotto janon, asomboi gyan janon, tarayo Mahabir hoi. Bujho ni? Mahabirang namamaha hotte. Bhavatu sabba mangalang rakkhantu sabba devata, sabba buddhanubhavena, sabba dhammanubhavena, sabba sanghanubhavena, sada sotthi bhavantu noti. Debota uniyo, manusso, manusso bekkune punyo bhag pene tarayo sugi odok. Sadhu, sadhu, sadhu. Goto lage o. No purai diye mor. E? Prarthona guri utte. Are. En hoji guri hotte. Time ai, time ai. Accha, bhante. Na, alsi ore. Na, na, bhante. Alsi ore, bhante. Ta hoiso, tumi hoiso, hono hissu janibar aini. Hono jone hissu janibar icche thale hoi pariba. Jiddur gyan age hoi dibar chesta guribo. Bhante, iyan hub gom lage. Hono bhante iyan hub gom lage. Hono sutro hoile jang, kintu hono jone bisleson guri no pare. Bisleson no gurile siba moja. Mui hi uddesho hoi dongor, siba bujiyo no pare. Te buji no parle siba gom no lage. Ikke hintu to ei bisleson ani eto interesting lagilo. Ei se bala ei ekkena aro agroho jage. Accha, Angulimal Sutro muni. Angulimal Sutro. Iyot abar iyaun nei, onubattani nei. Te iyot do bek mane sadhona bisoy. Accha, bhante. Ta iyun bujana do sohoj hoda noi. Ekka khoma prarthona gurinei ekkan hoda ekkan ate dukhe guri jani. Ode. Je bile je pibili dai do je desonan dor bhante sekkene. Hotat guri mui to inni ringi sene je didiyo bare, dibar ringi siyong, dibar diyen ekkan sinno dikko mane, inni asole mor sogor iye karone dikko, nahi mono karone dikko. Prothom baro dekkonge bhante, thik pao jegado pada bot pada, jedokke sedokke loi hobalano. Ar ditiyo baro dekkonge bor bhante peccheni je sinnoan age, se sinnoan bhante. Aro sebar nai? Aro sebar mone nai? Ar mone do hoi bhante, mone do. Aro ekkan bhante sidu meeting-e suri do. Indi hotte jemon jade. Oi, moi do nei, Angulimal Sutro. Siyan mui dori dong, mane Rintu more bare de goi. Ikko boi age. Accha, bhante age. Ekka boi de. Rintu more bare de goi. Dora mui binne putte amole jade siye. Oi ek, prai somoi bare, se porne baro hotat guri gajo telabo mada bacche bara oyo. Se pore nijo lata no, gajo telabo no degilung. Bor mane to bejor ullu, hissu no hoi ase ase jai bor.